Mangso dogano tabuk thangwi tongo, mangso painani bagwi norok nai tongdi. Ang chini bini thangwi tongo, chwng tabuk hwnkha khe norok nai tongdi. Aski watwi bango, aski watwi bango, norok nugwi mankha na. Hello, hani hai lamsok piro, hani kwtal vlog o, hinkhe so ang tini hinkhe ei bazar o thana nai tongo, aswk din ni pore ang bazar o bo thangya balukha, hinkhe tini hinkhe thangwi nai so kagoj pogwi nai taisa mane kagoj pogwi nai taisa ang nogo phirogwi ma thangphikha. Pura hajon tola jora sokphaikha. Chini thangmani ta hwnkhe taisa phirogwi se, taisa ma thangwi se, taisa phainani hwnkhe ba pura kolom twi chom thangkha. Hwnkhe ang norok thani kaisa sana muchungo do. Mane ang vlog continue da khainai na khaya, abo norokno sadi ano comment khainai hwnkhe so ang vlog rok bo khaya balkha, hwnkhe somoi rok bo kwrwi, time rok bo kwrwi, hwnkhe norok bo support khlaiya, haini bagwi bwkha thwi thangkha, hwnkhe khlainani phano eko support rwnai tong hwnkhe se khlainani bwkha rok phaio hai diba, hwnkhe buino khaima haino chwngno bo support khlaikha, chwng to YouTuber chwng chwng siku hai diba, hwnkhe kotor wngwi simi da support khainai ba hai da, hwnkhe actress rok. Actor rok no sini khaina bai rwngya ble. Chini video rok no nai tong hwnkhe norok share rok khaidi. Kwtal rok no video nai tong subscribe dati dati no. Ani channel no 1K kari ridi do. Khe so norok bai bazar thangwi malai sinai do. Oro jaga se bwkha ma tong sing. Kolom sukha. Gari se phaio ko. Thajeng gari thangma se. Nasik jak ya ta ang. Hwnkhe ba lai thang ang jemon. Tangkhe sajung nasik ma tong oro. Ani khorang tamjani ser ser hai wngsuka, khorang garam bai wngsuka, ekdom tamjani wngkha sai manya. Tei kutung rok wngma khe hamya ta. Aswk khe watwi bangkha, aswk khe watwi bangkha, sana hamliya pura manwi bazar sogwima se watwi chok chok khe wawi pura mar wngsuka hinkhe yang khe mare mare bai kisa berai laini hinwi tongmani ta watwi se hai rikha hinkhe ba swrapsa bathagwi ma tongkha haino pura. Pura ekdom watwi bangsuka, ang bo sokpai jora bazaro watwi. O darani dogano mar kheno ri naithok naithok tongmo do, bini dogano ta pura ri design design su ta bo. Hinkhe chwng hinkhe to bini oro mamang no subo agini simi no mane Mandai bazar o ta bo Mandai bazar o hinkhe chwng bini oro mang subo ta ang hinkhe to naithokjago bini oro ri rok sumani ta hinkhe dam to belai no wngo haiphano dam aswk to wngya to phano norok subui naiphaidi saimanano aphuru naithok naithok no subo oro joto manwi mano ta bini o dogano. Ni joto kanjaknai chumjaknai nini joto mano bebak mano ta hinkhe ang bai chwng oro mang subo. Andro wngkha mangkhe naithok na. Ang da yang twisa rangchak kudi kwpra. Naithok wngkha hwlo. Finally ang tabuk hwnkha khe mangso bazar o sokphaikha, mangso bazar o. A bazar o bo hwnkha khe to mangso hwnkhe ayang saka o se do, ayang saka o ang ta thangwi tongo ta, oro hwnkhe eko arok phalo, yang bo arok phalo ta. Hwnkhe a bo aswk khe dam ba ba masa se 150 rok haino dam wngmani. Tamo aswk dam phano paisanani hinkhe market dam na haiya da, belai no dam hwnkhe rang hwnkhe ta kunu mulyo kwrwi amtwi ya de ba. Kaisa kaisa manwi painani se bwswk dam hwnkha khe, yango khe malaikha tok bahan, obo khe pun bahan, o wak bahan, yango wak bahan ni kodo, haiphano ang wak bahan paiya tini jorao, tini hwnkha khe ang wngkha se painai tamnai, pun bahan se painai pun bahan, tini hwnkhe pun bahan paikha rang se. Waisa waisu pun bahan rok bo chana nango haiya de guys, hwnkhe amoni bagwi tini hwnkha khe ang pun bahan talam sinai ta, hwnkhe o jaga o ang pun bahan paima jaga o do ekdom bahan mano ta, hwnkhe ang aswk khe aram nangjak kha, onyo jaga rogo hwnkhe wngbo mane baksa ang paimani do, hwnkhe mane agi rogo ta, agi rogo paikha ang tabuk bo ang kaijakmani ang first time pai tongo ta, hwnkhe amoni bagwi kaham ma wngmani bagwi ang belai no chajak sukha ta, hwnkhe chai bo naikha thobo thogo ekdom, thokjak kha ta ang thok thogo tei. Bahan bahan mamang ta bekereng bisi kwlai liya ta ani o jaga o hwnkhe bagwi ang belai no thokjak sukha o pun bahan o ta hwnkhe norok bo paisa naidi norok saimano nwng bwswk thok. Hi guys, hwnkhe tini hwnkhe khe ang boro thana nai tong, tini hwnkhe khe ang ADC o kisa berainani hinwi thana nai tongo, hwnkhe norok ang bai kwrwngwi tongdi, haikhe no, haikhe no ani channel no hamjagwi tongdi, hwnkhe norok tang nai tongdi. Hwnkhe ang tini hwnkhe ADC thana nai tongo, kisa mane tili tili thaya bal. chwng o jaga o thok danani phaijak kha. Obo hwnkhe kola bagan, chwng o jaga o mang thok dao do. Oro jagani thok hwnkhe tamo saida mano original hinwi oro thok mang dao ta chwng. Hwnkhe khe bo kaham, hwnkhe norok bo sai mano hai. Finally chwng sok paikha oro jaga o, eko nugwi mankha na norok, chwng ADC o sok paikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe thong thong digi thang tongo chwng. Chini ADC area rok bwswk tongthok haiya da guys, hwnkhe norok bo sai mano haiya da. Hwnkhe ang hwnkhe aswk khe tongthokjago, norok to bahai wngjak, ang to amo sai manya haiya de ba, jani jani ta haiya da. Hwnkhe ang to belai no tongthokjago, hwnkhe norok bo phaiwi berai nai phaidi sai mano nwng bwswk khe tongthok, hwnkhe ani jora twi hwnkhe ang aswk khe tongthokjago. Mane ADC rogo thangkha hwnkhe je uansukmani mane hamya uansugwi tongmani amo nirokni kokno muitu mankhe bwswk se mane tongthogo, omo hwnkhe gate nukya da, abo hwnkhe ani agini college ta ang porimani oro. Norok bo khna gana MG College hinwi, ah jaga o ang agi pori chanani hinwi phaijak kisa momo chai thangna hinwi, hwnkhe oro achukjak do. Hwnkhe ang chama rok phunuk manglak, tamni hwnkhe camera beranani jaga kwrwi ta, mobile rok berana jaga kwrwi hai wngjago ang, amoni bagwi nongno phunugwi manglak, so nakardi norok do.